Napasakamot na kan otoridad ang rank 4 regional most wanted person sa Bicol sa pigkasar na operasyon sa Batangas alas 11 nin ugto kaining Martes. Binisto ang sospek na si alias Joe 40 anyos para haagot o abaka stripper asin residente kan Bato, Catanduanes. Nadakop ang sospek sa pigtatrabahuan kaining kumpanya sa Barangay San Pedro sa Banwaan, Bawan, huli sa kasong attempted rape asin 4 na kaso nin sexual assault. So, bali ma'am, dinayo namin ito sa Bawan, Batangas upon verification na positibo na nandun sa San Pedro, Bawan, Batangas. Tapos dinayo namin po ito sa Batangas noong October 1. And fortunately, nahuli nga po namin. Naaresto ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na ibinaba kan Honorable Richie Reyes Regala ang acting presiding judge kan 5th Judicial Region, Branch 42 kan Virac, Catanduanes. 180,000 naman ang pigrekomendang piyansa kan korte sa kada kaso para sa temporaryo kaining libertad. Ang Bato MPS at saka yung ibang law enforcement agencies natin, hindi po tumitigil sa pag-track at pag-locate ng mga wanted persons. Sabi nga, no one can escape the long arm of the law. Nakatalaan na ibiyahe ang sospek pabalik sa Catanduanes anuman na oras kan mga kabuhan kan PNP. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta,